Y Barri gartre yn erbyn y Seintiau Newydd. Y brwydyr tua'r brig yn uwch gyngrau'r Cymru. Sydd trwy'r canol am bas, mor syml o hynny! Y Seintiau di taro Aaron Edwards. Pwy arall sydd drwodd i'r Seintiau. 4 munud di mynd, y bas yn berffaith, ac Aaron Edwards yn gwneud y gweddill. Mae yna le fan hyn i'r Barri, gymaint o le, ydyn ni'n gallu taro nôl yn syth. Cyfrau Cottrell, mae'n mewn! Y Seintiau yn cwyno, John Hood sydd wedi taro. Mae Clagan yno hefyd. Y Seintiau yn dal i gwyno, mae'n wedi taro nôl yn syth. Ia, mae'r bel yma yn un da iawn ac mae rhaid chdi ofyn ar Edmund oedd o'n safle nunlla, ond dwi'n mae Hood di wneud smonach yn ein i fi, mae'n cyffredin yn trwy'n dod gol. Bendant, mae McLagan yn edrych fel dwi'n cael sefyll fan hyn, dydy o ddim ar ymateb y chwaraewr sy'n deud y cyfan i fi, fod o meddwl oedd o. Mae'n agored iawn ar hyn o bryd, dwi'n siŵr pwy mae hynna'n siwtio. Siwtio'r Seintiau ar hyn o bryd, ac mae'n y gyfle arall. Os na gic o'r smotyn, Bryn Markham Jones, nath em oedi am eiliad. Mae wedi pwyntio at y smotyn, Harrington yn disgyn, a hyn i gyd yn y 10 munud cyntaf. Cyfle arall i'r Seintiau Newydd, maen nhw'n nôl ar y blaen, 2 funud yn unig ers i'r Barri ddod yn gyfartal. Brobl yn dathlu, Routledge eto. Gymyn opsiynau o'i flaenau, Sislovic. Routledge eto, 3 yn disgwyl yn y canol. Ebi yw un ohonyn nhw, Ratcliffe ar arbediad, mae'n y gam sefyll. Wrth i'r ail gyfle, lanio i Brobl, Aaron Edwards yno eto hefyd. Ond mae Ratcliffe yn dangos pan bod mor bwysig i'r Barri. Wel mae o, 5 llach a lan tymor hyn, mae'r beniad yn dag yn ebyn, mae'r arbediad yn adyn campus yn y gornel, ond wedyn mae o'n codi wneud un arall. Sydd trwy'r canol, maen nhw'n mynd fan hyn, Ebi yn rheoli, mae wedi gwneud yn dda. Brobl o bellter am y gol! Yn taro'r bar, mae'n sioe gan y Seintiau ar hyn o bryd. Wel, disgoliodd o, llon bag o goliad tymor dwytha do, mae o ar ei ffordd eto tymor hyn, a un peth mae o wedi adio i'r gêm yn y blynyddoedd dwytha yma di golia. Cottrell, os yna gol ddramatig i'r Barri, ble mae'n glanio ar ddiwedd yr hanner cyntaf, breichiau yn yr awyr. Edrych tuag at y dyfarnwr. Chwaraewch ymlaen. Digon amser i gwyno wedyn i Chris Hugh yn ei thoroi. Harrison ar arbediad. Hyfryd gan Hugh. O'n i'n meddwl ta Chris Hugh di mynd i taro hwnna. Mor glân a nath o. Bygythiad ar y fainc yn amlwg gyda Greg Draper y Burn yn disgwyl yno. Mae'n mwynhau cyfnod da o basio fan hyn. Os na ddiwedd i'r cyfan, cyfle Sislovic a Ratcliffe ar arbediad. Y rhediad gan Sislovic, Brobl ar ergyd, a Ratcliffe yno eto. Ac mae yno eto i'r Seintiau Newydd, Dyn Ebi sydd wedi chael. Mae'n 2 gol i 1, 8 y tymor yn y gyngrair i Dyn Ebi, y Gwyddel yn taro yn y glaw. 2 gol a'i dyna'r triphwynt. A nawr mae yna le gan Mullen. Problemau, Draper un ochr, Burn yr ochr arall. Mullen, i'r Seintiau Newydd, mae'n mynd i hun! Wel am ffordd i gyroni perfformiad campus gan y pencampwyr. Mullen ymlaen fel eilydd, opsiynau'r naill ochr. Dim diolch i'r gornel ucha, mae'n 4-1. Mae'r Seintiau Newydd ar dan. Scott, not a bad evening at the office for you. Yeah, really good. I wouldn't expect to come here and win, by that margin. I thought it was going to be a tough game, which it was. It was a physical game and some excellent goals. Let's go back to the first 12 minutes. It was certainly eventful. Yeah, there was a lot of things that went on in this game today, but no, I think we stuck by what we stand for, and we did really well as a team. We stuck together, we battled through it, and I thought the overall performance from everyone was great today. Aaron, oedd pwy bynnag oedd yn cael y gol gyntaf yn ystod yr ail hanner
oedd honna wastad yn mynd i fod yn gol bwysig yn doedd? Do, dwi'n meddwl 10 munud cyntaf nath nhw dechrau'n reit dda, ti'n meddwl, ond nath ni cario ymlaen mynd a ti'n meddwl, nath ni cael y gol yn diwedd a ti'n meddwl, heiddi ennill. Yeah, disappointing result, not performance. Really proud of my lads today. I thought the first 15 minutes of the game definitely belonged to TNS. I thought thereafter, up until half-time, I thought we were more than competitive and more than in the game. Showed great character after going a goal down early. And find ourselves in a situation where we're 2-1 down. Second half, for the first 30 minutes after that, I was delighted. Showed great intent, we were aggressive, got pressure on the ball, and I think if we score one during that period, we potentially go on and win the game. Towards the end of the game, last 50 minutes, TNS have obviously come on strong and scored particularly a good goal from Jamie Mullen. But disappointing result. Lots of positives for me in that performance.